adik. Kakak ini tadi adik ada di sini. Kemana kak? Kak tadi adik kemana kak? Jangan main di luar, lagi banyak angin. Dibilangin, baru aja dibilangin kamu mah susah kakak ya. Tuh, lagi pada midang di depan. Waduh, mama juga. Dik, dik. Ya ampun. Adik. Ini. Adik. Adik tuh banyak angin tuh. Tuh. Ini sini masuk banyak angin, ada masuk angin biarin.